Żeglowanie. Cóż za sport? Czyż istnieje doświadczenie bliższe wolności niż wiatr we włosach i wstęte żagle? Czymże jest szczęście, jeśli nie dźwiękiem fal bijących o kadłub i zapachem spalonej słońcem skóry? Czyż ostry hals słoną taflą wody nie jest doznaniem równym euforii szybującego ptaka? Jednak każdy marynarz dobrze wie, że na pokład jachtu zabiera się tylko ludzi, z którymi można konie kraść. Kamratów, którzy w obliczu kryzysu stawią czoła niebezpieczeństwu ramię w ramię, a również okażą się rozrywkowym towarzystwem podczas długich godzin za sterem. Taką właśnie załogę spotykamy w pewien sierpniowy poniedziałek przy kasie samoobsługowej w Lidlu w Iławie. Kto żeglował pod polską banderą, ten wie, że podstawowym żywiołem jest piwo. Należy podjąć wszystkie środki ostrożności, aby nie zabrakło go na otwartej wodzie. Czyli 10 piw, czyli 10 na 6, no to nie jest piwo, to nie są nawet 2 piwa dziennie. No to nie może. No nie ma, nie, zdecydowanie. No dobra. Nie, myślicie? Moim zdaniem dużo macie tego piwa, cały Ja koszyk. skoczę po chociaż 12. Okej, dobra. Gdy jacht jest zaopatrzony, a morale załogi wysokie, należy czym prędzej wyjść z portu. Jednostka, zwana wśród kamratów Szanownym Don Eladio, jest gotowa do rozpoczęcia rejsu. Kto chce sterować? Dajcie tutaj, dajcie. Oto jak prezentuje się załoga w komplecie. Marcin, samozwańczy bossman. Wacu, kapitan z powołania. Maja B, mapowa. Kajetan, bocianie gniazdo. Maja N, cumowa. Julka, oficer naleśnikowy. Gosia, archiwistka. No to co, wypłynęliśmy, brawo! Ja proponuję otworzyć piwo. 100 lat. Po wyjściu z portu przychodzi najbardziej wyczekiwany moment. Otwarcie pierwszego piwa. Przeciętny obywatel na co dzień odznacza się sprytem i zaradnością. Natomiast Polaka pod pełnym żaglem i po 2 piwach można poznać po niezwykłej kreatywności, a niekiedy i brawurze. Dawaj flipa, Maja. Nie, nie rób, bo plecy, Ale na bo bombę, koszą na do bombę. Na bombę. Wysoką. Przy promieniach zachodzącego słońca jednostka dobija na pierwszy nocleg. Po pełnym wrażeń początkowym odcinku wyprawy załoga leczy głód wspólną strawą, a zmęczenie inhalacją ziół leczniczych. Ślankowy klimat wielce sprzyja nietuzinkowym dywagacjom. Jeziorak Bałtyk. No ale Bałtyk, jakbym był węgorzem. Ja jeziorak. A ty czym byś był, no? Szczupakiem? Z szczupakiem, no. Ja węgorzem był. Jeziora. Albo karasiem bym był. Tam karasiem, węgorz. Bałtyk czy jeziorak? Jeziora. Jeziorak. A wy? Nie, no Bałtyk. Gosia? Bałtyk. Myślę, że to daje większe możliwości podróżnicze. Wspólne posiłki to nieodłączny element nowej codzienności załogi. Pokojowe współżycie na tak niewielkiej przestrzeni często wymaga poświęceń, a każde śniadanie to owoc zbiorowych wysiłków i wielu składników. 20? Pracą dyryguje oczywiście kapitan we własnej osobie, umilając czas kamratom niebanalną ciekawostką. Ty Maja znasz koncept homunculusa? zapładnia się kurze jajko. Ładnie się kurze jajko. Męską spermą. I Boxel zrobił miesięczny, codziennie robił odcinek przez miesiąc. Co się dzieje z tym jajkiem, jak strzyknął do jajka spermu. I co się stało? Nic, jajko się zepsuło. W zdrowym ciele zdrowy duch, a w najedzonym żeglarzu werwa. Pod czujnym okiem kapitana załoga wyrusza na wyprawę iście odkrywczą. Podążając za zapachem przygody, jednostka zbacza z przyjętego kursu. Niestety, złudna tafla mętnej wody zwodzi naszych bohaterów na mieliznę, ale dzięki odwadze i poświęceniu Marcina udaje mi się umknąć z diabelskiego mułu, z jednym tylko uszczerbkiem na sterze. Pętelka jest za duża i zawsze się blokuje. Jak będzie jedna linka, to będzie lepiej. Marcin dzisiaj jest kapitanem, bossmanem, żelarzem. Mechanikiem. Potrzeba pilnej naprawy skłania załogę do zacumowania w iście egzotycznej miejscowości. Gingen, Kinder, Abdem, Zipten, Lebensjahr.
Nagrodą za stawianie czoła przeciwnościom losu jest jadło, ale nie byle jakie. Julia, specjalistka w tej dziedzinie, smaży załodze najlepsze naleśniki na świecie. Ale pięknie tutaj pachnie, to idzie z kuchni właśnie prosto tutaj. Niestety, to nie koniec przeciwności losu. Bohater Marcin mierzył się właśnie z ciężkim przypadkiem zamulania. Widziałem. No ale Marcin, masz taki głos, jakbyśmy jeszcze nie byli z muszę- inną osobą na wyjeździe. Z każdym dniem rośnie pewność w naszych wilkach jeziornych. Ekipa podbudowana wczorajszym triumfem nabiera chęci do pływania bardziej sportowego. Beztroski rejs w mgnieniu oka zamienia się w regaty. Najpierw potrącił kobietę na pasażer, potem wjechał w Ale jeszcze? Pomóż ktoś. Teraz jest pięknie. Dobrze, Maja. Słodki żywot żeglarza. Nic tak nie pobudza apetytu, jak odrobina sportowej rywalizacji. Załoga cumuje w pobliskim porcie i łączy siły w przygotowaniach tajemniczej potrawy. Tofu się robi. Perlenbacher, czyli dałeś Perlenbachera do potrawy. Przyprawka. Czy to jest Lidlowska twój z sekretny Lidla. składnik? Zobaczycie, poczujecie. Poczujemy. Ale nie da... Ale jak już przychodzi co do czego, Proszę tu na tą to i specjal jest dobry, no. 3/4 garnka. Ale będę miała reklamę specjalną. Dziękuję. Czy szef kuchni się wypowie na temat smaku? Autorski przepis samego kapitana stawia załogę na nogi i gotowi na kolejne starcie z białym szkwałem udają się na poszukiwanie dzikiego noclegu w warmińskiej puszczy. Cóż mogłoby uczynić ten piękny dzień na warmińskiej krainie jeszcze piękniejszym? Czujne oko Kajetana namierza przystań idealną, a raczej jej brak. Tej nocy Don Eladio zrzuca kotwicę w dzikim buszu rajskiej wyspy. Pierwszy krok na lądzie. Co dwie łajby, to nie jedna. Burta w burtę z ekipą Essy nasza brygada świętuje kolejny udany dzień żeglarskiej przygody, a tafla jeziora rozpływa się w zachodzącym słońcu niczym dziadkowa nalewka na języku. Która jest godzina? 9. Wypoczęci i beztroscy kamraci ze śmiechem wcinają śniadaniowe smakołyki. Po raz kolejny wciągają żagle na maszt, nieświadomie zabierając z dzikiego noclegu drobne, acz uciążliwe pamiątki. Fala paniki zalewa pokład, gdy Kajetan odkrywa pierwszych kleszczowych pasażerów na gapę. Są zaczerwienione u mnie, a inne nie. To znaczy... wczorajsze drugie Tak? To jest Gorsza, musisz powiedzieć. Dam od początku tyle, Epidemia na jachcie, plaga robactwa. Robactwo, Na tej Marcin. jednostce, która ma zaledwie 25 stóp, naliczono już ponad 25 kleszczy. Co robi się w takim momencie? Czy wprowadzamy kwarantannę dla osób zakleszczonych? Inspekcja. Oczy musi sprawdzić. Czy ludzie jeszcze nie są opanowani? Kajetan walczy o życie. Wykończeni kleszczozą żeglarze zawijają do najbliższego portu i szukają pocieszenia w klasycznej polskiej jadłodajni. 453 na pewno były 2 miejsca śledzące. Zacięta walka z paskudną plagą kompletnie wyczerpała załogę. Boże, Wacu, jaki biedny. Sposobów na chorobę jest wiele. Jedni leczą zmęczenie fizyczne wysiłkiem umysłowym. Inni sięgają po chmielowy środek na wszelkie zło. Najbardziej poszkodowani szukają ukojenia w naparach leczniczych. Kamero, pomóż mi. Pani, nie wiem czy widzicie, ale jest to słowo na 7 liter. O ile będę miała gdzie wstawić oczywiście. Marcin, czy Julka będzie miała gdzie wstawić? O nie! Może sobie poradzi, jest bardzo zdolna. Marcin, oszukujesz kurwa, co? Aha, bo ty ten eter ułożyłeś? Nie. Czy może więcej niż jeden eter?
O, Może być? eteru macie? Okej, weź mówię. Więcej niż jeden. W Scrabble czy macie eter? Bo... Gramy w Scrabble. 8, 9, 10, 1A, 33. Masz idealnie 199 punktów. Idealnie. Idealnie nie 200. To jest magiczna liczba. 69. To też dobrze. To ty masz idealnie, Maja. No ty masz idealnie. Albo teraz ja. W ostatni dzień rejsu ekipa z bólem wspomina kleszczową epidemię. Zgodnie jednak postanawia stawić czoło przeciwnościom losu i po spokojnym poranku Don Eladio podnosi kotwicę. Analizujemy w tym momencie status prawny naszej wyprawy. W sensie już się martwicie kaucją, tak? Nie martwimy Zdaniem- się kaucją, błagam siebie. Kajetan chciał sprawdzić, co by było, gdyby zbudował tratwę z kegów i jaka miałaby status na wodach śródlądowych, więc ja rzuciłem go ustawą. Kajetan dostał ustawą. Właśnie nie ustawą, tylko rozporządzeniem tam ministra transportu. Czy to jest ustawa? Znaczy, to jest dziennik, który składa się z wielu rozporządzeń. Błąkając się po zakamarkach akwenu Jezioraka, załoga szuka miejsca wyjątkowego. Przystani na ostatnią wieczerzę. Gdzie jest namiot? Tam gdzie ty? A tam? Czy woda? Głosowanie, woda, brzoza. Brzoza, albo ewentualnie tam jeszcze jest Brzoza. Kuchnia polowa rozbita zostaje pod przyjazną brzozą i wszystkie ręce na pokładzie biorą się do przygotowania kolejnej wybitnej potrawy. No i będę nakładać tu, bo bez sensu taki wielki gar wyciągać, nie? Okej. Powrót, choć słodko-gorzki, podnosi na duchu rozkosznym zachodem słońca. I choć głównym żywiołem naszej brygady okazało się piwo, to nikt nie zaprzeczy, że w ich sercach żarzy się ogień przygody, a w duszach grają szanty w wykonaniu samego Posejdona. W harmonii godnej zaprawionych wilków morskich zgodnie zrzucają żagle ukochanej łaj. Dziękuję. Po 5 dniach dzikich szkwałów, krwiożerczych insektów i skrablowych intryg, Don Eladio po raz ostatni opuszcza kotwicę. Czas na powrót. I choć drogi załogantów rozejdą się w różne zakątki kraju, to wizja pamiętnego rejsu pozostanie w sercach aż do następnego spotkania. A może i na całe życie. Czytał Max Reiter. Ameno, koniec. Pozdrawiam.